Baixo. Vai dar merda, puta. Vai dar muita merda. Vai, puta. Já foste? Desliga a gasolina. Puxa a gasolina. Não sei, não sei. Vai, puta. Ali era mais fácil. Vai, Tony. Vai que eu já lá vou. Ó, Rego, já vais para os YouTubes? A wrap for today. Really good day, actually. Felt really good on a bike. My stamina is really good.
Well, I've been training specifically for that, but good to see some results finally. Don't forget to subscribe. Like, comment, and you know the drill.